darme explicaciones. El mejor de tus amores, soy el peor de tus errores. Me vas a aborrecer porque te juro que voy a aferrarme. Voy a ser tu ex, el tóxico, el innombrable, una pesadilla, un dolor de muelas, que cada que me nombres sea para recordarme a mi mamá y mi abuela. Y me vas a pagar hasta los suspiros. Fuera pollo. En tu corazón, si tú me pasaste el perro, voy a perder. En tu perra vida vas a hallar la calma hasta que te muera. O hasta que me mate. Y puro grupo firme. Así suena mi compa Karim León. ¿Y qué? ¿Está quedando bien? No se te ve tanto. No, era pura mochila. Menos, para adelante. Adelante. Espérate. Ahí va. ¿Listo? Aún sigue el video, mira que lo cortaste. No, todavía sigue. Pues aquí anda el youtuber, según famoso, quemando su salchicha, como la mía, que está más caliente que nada. ¡Hijo! ¡Habla! Estoy hablando. Ya me la acabé casi. ¿O hasta qué o hasta dónde? ¿Qué es esto? O hasta que me Ahí está. A ver, ¿cómo queda tu salchicha? Pues sí, a ver, ¿cuántos minutos lleva? 2 minutos. Yo creí que te llevaba rato. Ok, nomás. No lo corto, Como ¿no? ven, esta fogata Sí. parece una popó gigante. Sí. ¿Conocen? Aquí está el youtuber Sí, hola, ¿cómo están? y la fogata. Miren, Y acá está otro compa. Él tiene una malvarisco y yo tengo una salchicha más severiana de la tierra. miren chicos. Espérate, ahí va. Ahí va. Ay, está bien, Ana. Voy a probar. Aquí está la salchicha más quemada de la tierra. En comparación con la mía sí es mejor. A ver, pon tu salchicha. ¡Pon tu salchicha! Una salchicha frita. A ver, muestra la salchicha. ¿Qué? ¿Lo corto? ¿Qué? ¿Lo corto ya?